Ni obono sana naio, ang Tipra Motha khaimani 2022 thanai ADC Bidhan Sabha nirbachon ang Tipra Motha ni vote rwkha. Tai tabuk ang aboni bagwi ang party yakarkha, tamoni bagwi hinkhe je BJP ni samung kaham tangwi tongma nugwi, chini Narendra Modi ji ni belai samung kaham tangma nugwi, tai develop khai tongma nugwi, ang abono hamjagwino ang tini BJP o samil wngo. Belai belai hambai. Ang aswk kok saya, aswkno hambai. Belai Nini simung kisa rwdi. Ang khe Jompui Kolaibari bisini, ani mung khe Songkona Debbarma. Aswk. Belai belai hambai. ভারতীয় জনতা পার্টি জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। নবাগতদের স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। নবাগতদের স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Tipra Motha yakai BJP phainairokno chwng jotono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakai BJP phainairokno chwng jotono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। নরেন্দ্র মোদী জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। অমিত শাহ জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। জেপি নাড্ডা জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ডক্টর মানিক সাহা জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। রাজীব ভট্টাচার্য জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। বিকাশ দেববর্মা জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। তাপস ভট্টা জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। হিমানী দেববর্মা জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। বীরেন্দ্র দেববর্মা জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ভারত মাতা কি জয়। ভারত মাতা কি জয়। ভারত মাতা কি জয়। Hambai joto media rokno, joto sangbadik rokno dibor kaham. Tini chwng chini Golaghati Bidhan Sabha ni bisingo Golaghati Community Hall o tini kaisa joining program. O joining program phai manjak phaikha chini State Committee ni Vice President tei chini ujani bwskangni thanai MLA kwcham tei bwskango tei wngkha bachanai chini bhai Himani Debbarma tei MDC Bidyut Debbarma tei ujani district ni president, jonojati ni president tei joto chini karjokorta tini Narendra Modi ji ni 9 bosor purti upolokhe tini je kaisa pandani bising thai kaiwi tini 215 voter tini bibhinno dol yakarwi tini chini BJP dolo phaiwi borok thansa khai samung tangna bai borok jotono chwng bai phaibaikha. Agami dino teibo phainai joto media rok norok saimano dui ek dini bisingo teibo kotor kotor samung kotor kotor norok nuknai. Bwskango 2024 ni Lok Sabha ni nirbachono o duita seat chwng Narendra Modi jino upohar ri tongo. Tei bwskangni Lok Sabha o chini priyo Pradhan Mantri Narendra Modi ni netritwo teisano teisa Bharat borsho o BJP sarkar khai tongo. Belai belai hambai. Tini bwswk family hai khe ba, bwswk jona tini joining khlaikha? 66 family ni 213 voter tini borok bibhinno dol yakarwi tini BJP o borok chwng bai samil wngkha. Bo party ni yakarwi phainai joining khlaikha? IPFT tongo, Motha, Tripura Motha tongo, tei bibhinno dol ni tongo. Miliwi tini 213 voter phaiwi chwng bai samil wngkha. Tini bo thaio oro joining khlaijagwi tong? Golaghati ni, tini Golaghati community hall o. Belai belai hambai joto media rok. Ta bo party o haphaikha tabuk? Ang IPFT tongmani, kwcham committee ni vice president. Tini IPFT ni yakarwi jotto tini surrender khlainai rok angni jogajog ni madhyome no chwng tini eksathe Narendra Modi ni yak romwi ebong state ni level jara leader tongnai, bongni yak romwi chwng yapri baksa khe chini jatino develop khlaina bagwi no chwng tini BJP o ma hathai. Bwswk family tubui nwng join khaibaikha BJP o? 113 voter chini tinta party miliwi, CPM khe single voter, family tongo, tei bad baki Motha dolni chwng tini oro join khlai. Na IPFT ni se bwswk family tubui phaikha nwng? IPFT ni noi voter se. Motha nini kwbang. Emne nwng IPFT o bo podo tongmani ba? Ang agi vice president tongmani. Nini sinimung ba? Romanath Debbarma, Takarjala. Ni obono sana naio, ang Tipra Motha khaimani 2022 thanai ADC Bidhan Sabha nirbachon ang Tipra Motha ni vote rwkha. Tai tabuk ang aboni bagwi ang party yakarkha. Tamoni bagwi hinkhe je BJP ni samung kaham tangwi tongma nugwi, chini Narendra Modi ji ni belai samung kaham tangma nugwi, tai develop khai tongma nugwi, ang abono hamjagwino ang tini BJP o samil wngo. Belai belai hambai. Ang aswk kok saya, aswkno hambai. Belai Nini simung kisa rwdi. Ang khe Jompui Kolaibari bisini, ani mung khe Songkona Debbarma. Aswk. Belai belai hambai.